بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأزكى التسليم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر المحجلين. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني في هذا اليوم المبارك أن أجلس معكم في إندونيسيا في باندون، وقد كنت أجلس كثيرا مع الطلبة الإندونيسيين في المغرب. إن المغرب منذ زمن طويل تستضيف نخبة من طلبة العلم الذين يأتون إلى جامعة القرويين وفروعها أو إلى مختلف جامعات البلاد، جامعة محمد الخامس، جامعة عبد الملك السعدي، جامعة القاضي عياض وغير ذلك من الجامعات، وهم بالمئات. وكنت منذ سنين ألتقي بهم، وما شاء الله عاد كثير منهم وأصبحوا أساتذة في الجامعات ومسؤولين في وزارات الأوقاف وفي غيرها. ولكن هذه أول مرة أحل بينكم في هذه البلاد الكبيرة التي تعتبر أكبر بلد إسلامي، أكبر بلد إسلامي من حيث الحجم، وأكبر بلد إسلامي من حيث عدد المسلمين. وتعتبر إندونيسيا هي القلعة الشرقية للعالم الإسلامي، ولذلك فهي بلد مهم جدا. وقد كان بداية دخول الإسلام إلى هذه البلاد في عهد الصحابة رضي الله عنهم، حتى إن الثقافة الشعبية تذكر أن بعض أهل إندونيسيا ذهبوا وبايعوا النبي صلى الله عليه وسلم في حياته وعادوا. وإن كان أقدم وثيقة تثبت لنا دخول الإسلام إلى جنوب شرق آسيا تعود إلى الخليفة معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه، الذي تواصل مع بعض ملوك منطقة بورما الآن، أراكان، منطقة أراكان التي كانت هي البداية من حيث انتشر الإسلام في جنوب شرق آسيا. على كل، فإندونيسيا هي بلد عريق في التاريخ الإسلامي، والبعض يقول بأن ما يصطلح عليه، ما يذكر في الأحاديث ببني الأصفر، المقصود بهم أهل هذه المناطق. موضوعنا اليوم هو موضوع دقيق حول الإعجاز القرآني الكريم باعتباره عنصرا أساسيا في علم الكلام. إذا تحدثنا عن علم الكلام، ما هو علم الكلام؟ علم الكلام هو العلم الناظر في أدلة العقائد إثباتا ودفعا للشبهات، حتى إن البعض قصره كالعضد الإيجي على العقائد الدينية، وقصره ابن خلدون على عقائد أهل السنة والجماعة كأنه علم مختص بأهل السنة والجماعة، ولكن صحيح أنه علم مختص بإثبات العقائد الدينية. لماذا نقول الدينية؟ لأن هناك علم كلام إسلامي، يعني أن المسلمون هم الذين اخترعوا علم الكلام، فهو علم إسلامي بالأساس. إن العلوم الإسلامية الأساسية التي أنشأها المسلمون علم الأنساب وعلم الإسناد الذي هو علم الحديث وعلم الكلام. عندما نتحدث عن علم الكلام، هذا علم كبير وعظيم، وفيه جانب مهم سنتحدث عنه إن شاء الله تعالى، وهو الجانب العقلي. لا يعرفون العربي؟ بلاش Baik, beliau sangat bahagia bisa duduk bersama kita di kampus kita yang tercinta. Pada dasarnya beliau sudah sangat sering duduk bersama mahasiswa-mahasiswa Indonesia yang ada di Maroko. Di beberapa kampus di sana memang juga tersebar mahasiswa-mahasiswa Indo di Maroko, tidak hanya di satu kampus saja, sehingga beliau merasa sudah sangat terbiasa untuk duduk bersama kita di sini. Kemudian beliau menjelaskan bahwa judul kita hari ini akan membahas tentang kemukjizatan Al-Quran sebagai pondasi dalam ilmu kalam. Kalau kita membicarakan ilmu kalam, kita harus tahu dulu apa yang dimaksud
dimaksud dengan ilmu kalam. Apa yang dimaksud dengan ilmu kalam ini? Pada dasarnya ilmu kalam adalah ilmu yang memang membahas tentang akidah dalam Islam, keyakinan dalam Islam secara mendalam. Oke. Nah, ada memang beberapa referensi ilmu kalam yang memang secara penamaannya itu seakan-akan hanya untuk Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi pada dasarnya ilmu kalam ini sangat mencakup beberapa ilmu, termasuk nanti juga akan masuk kepada tadi disebutkan ada ilmu nasab, ada kemudian masuk juga kepada ilmu isnad atau ilmu hadis, dan tentunya ilmu akidah itu sendiri, ilmu tauhid itu sendiri. عذرا أنا ظننتكم تعرفون عربي، وإن كان طالب العلوم الإسلامية يجب أن يعرف لغة القرآن، وإلا صعب أن يفهم الإسلام. Beliau berharap kita sangat-sangat untuk bisa menguasai bahasa Arab, karena kita adalah pelajar muslim. Pelajar muslim hendaknya baginya untuk sangat menguasai bahasa Arab, karena bahasa Arab adalah bahasa Al-Quran dan bahasa Sunnah. القرآن الكريم هو كلام الله سبحانه وتعالى الذي أنزله على النبي صلى الله عليه وسلم. Al-Quran adalah kitabullah yang diturunkan oleh Allah kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أنزله عليه قبل بعثه أو قبل خلقه كبشر، أنزله عليه مجموعا وأنزله عليه مفرقا بعد البعثة النبوية. Allah menurunkan Al-Quran sebelum penciptaan segala sesuatu itu secara general. Jadi beliau di sini menyebutkan dua penurunan Al-Quran, dua fase penurunan Al-Quran. Yang pertama secara general sebelum penciptaan semuanya, sebelum penciptaan makhluk. Kemudian Allah menurunkan secara terpisah ketika Rasulullah sudah diutus sebagai Rasul. وقد تكفل الله سبحانه وتعالى بحفظه فقال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Dan sungguh Allah telah menjamin untuk menjaga Al-Quran itu sendiri, yang mana Allah tuangkan dalam firman-Nya, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. ولذلك يعتبر أقوى نص ديني وأكثره قداسة. Maka dari itu Al-Quran itu termasuk ke dalam kitab yang sangat kuat dibanding kitab-kitab yang lain. لأنه قطعي الثبوت قطعي الدلالة. Karena sifat daripada ayat-ayat Al-Quran itu dia pasti adanya, dan secara petunjuk pun sifatnya dia pasti, atau bisa kita kenal dalam ilmu ushul fikih itu ada qat'iyyut thubut, qat'iyyud dilalah. فيعتبر هو المصدر الأول في معرفة العقائد والشرائع في الإسلام. Dengan demikian maka Al-Quran menjadi sumber utama dalam pemahaman atau dalam pembentukan ilmu akidah itu sendiri. ولذلك فدراسته ومعرفته أساسية بالنسبة للفقهاء وللمتكلمين على حد سواء. Maka otomatis dengan mempelajari Al-Quran secara mendalam itu sudah menjadi fondasi yang dasar bagi para fuqaha, bagi para ahli ilmu kalam dan ulama secara general. ولذلك عندما نتحدث عن علم الكلام ونقسمه إلى علم كلام المتقدمين وعلم الكلام المعاصر، نقصد به علم الكلام الذي أسسته الأمة الإسلامية منذ القرن الثاني والثالث الهجري، وعلم الكلام الذي أسس في القرن العشرين. Baik, beliau di sini mengutarakan bahwa ilmu kalam ini ada dua fase. Ada ilmu kalam mutaqaddimin yang memang dibangun atau ditadwin di abad kedua ataupun abad ketiga Hijriah, dan ada kemudian ilmu kalam muasir, ilmu teologi modern yang memang dibangun pada abad 20 ini. وقد كان المتقدمون بنوا علم الكلام على قواعد عقلية. Ulama mutaqaddimin yang membangun ilmu kalam mutaqaddimin ini itu membangun ilmu kalam dengan dalil-dalil akli. لذلك قال ابن عاشر أول واجب على من كلف ممكنا من نظر أن يعرفه. ممكن من نظر يعني له القدرة
على البحث، له العقل حتى يعرف الصواب من الخطأ. Sehingga Ibnu Katsir, Ibnu Ashir itu beliau mengatakan hal pertama yang wajib dimiliki oleh seseorang untuk mendalami ilmu kalam adalah akalnya sehat. نحن نتحدث عن عالمية الإسلام وأنه دين عالمي. علم الكلام كما أن علم الأصول يعطون للإسلام معنى عالميا حقيقيا. Sifat Islam itu sendiri yang memang alamiah, yang memang general, mencakup seluruh umat, maka otomatis ilmu kalam ini juga general, harus diketahui seluruh umat. لأنه لإثبات المنهج العقلي بالمنهج الخاطئ يجب إثبات المعقوليات وهو علم المنطق وعلم الفلسفة. Untuk menetapkan itu semua, tentunya kita harus menguasai dan menetapkan dengan akal, tentunya dengan alat. Alatnya itu adalah ilmu mantik, ilmu filsafat. ولذلك ندرس نظريات كبار الفلاسفة المعقوليين الذين كانوا قبل الإسلام وبعد الإسلام. Sehingga kemudian setelah itu kita akan meneliti, menelaah pemikiran-pemikiran para filsuf barat yang memang dasar-dasar mereka itu sangat akal seperti itu. فنرجع إلى كتب كونفوشيوس وإلى كتب البراهمة وإلى كتب أفلاطون وأرسطو وأرسطوطاليس وإلى مختلف كبار المنطقيين والفلاسفة الذين كانوا في الحضارة الإنسانية. Kita juga dihendakkan untuk mempelajari buku-buku para filsafat barat seperti Plato, Aristoteles dan sebagainya yang memang mereka adalah tokoh-tokoh filsafat sebelum datangnya Islam. من هنا كان أهمية حركة الترجمة التي كانت في القرن الثاني الهجري للبحث في كتب الفلاسفة المتقدمين من كافة الحضارات ودمجها في الفلسفة الإسلامية. Kenapa seperti itu? Kenapa kita dianjurkan untuk mempelajari pemikiran-pemikiran mereka? Karena itu yang menjadi dasar dari pondasi para ulama ahli kalam terdahulu. Ulama ahli kalam terdahulu itu mempelajari pemikiran-pemikiran mereka, kemudian memasukkan ke dalam filsafat Islami, yang kemudian lahirlah ilmu kalam. ولذلك كان أول مبحث من مباحث علم الكلام التقليدي هو مبحث العقل. Oleh karena itu, pembahasan pertama dalam ilmu kalam itu adalah pembahasan akal. وهنا تجد المناقشات حتى تجد في كتب العقيدة الإسلامية ذكر هؤلاء الفلاسفة الذين سميناهم من سائر الحضارات كأنهم أصبحوا رموزا للإسلام. Makanya di dalam kitab-kitab ilmu kalam di Islam, hal ini menjadi perdebatan di antara para ulama. Kenapa kau memasukkan tokoh-tokoh filsafat barat, padahal mereka adalah musuh-musuh Islam seperti itu. ولذلك كان أول مبحث العقل، ثاني مبحث هو معرفة الصانع. الصانع الأول من الخالق. Oleh karena itu, setelah kemudian memaparkan tentang khususiat atau kekhususan akal, itu kemudian maju pembahasan pertamanya adalah mengetahui pencipta awal. Siapa pencipta awal ini? Jadi dalam ilmu kalam, pembahasan atau bab pertama yang setelah pembahasan akal adalah menjelaskan atau membahas tentang siapa pencipta pertama. فتجد من أوائل المباحث النقاش ما بين أفلاطون وأرسطو، لأن أفلاطون كان يؤمن بالصانع الأول وأرسطو كان دهريا لا يؤمن بالإله. Dan di situ kemudian dipaparkan juga dipaparkan juga pemikiran-pemikiran filsafat barat, dan juga kemudian ada perdebatan karena memang ternyata Plato pada akhirnya mempercayai adanya pencipta. Kalau Aristoteles itu pada akhirnya tidak mempercayai adanya pencipta. بعد إثبات وجود الله سبحانه وتعالى يأتي إثبات الرسل والكتب السماوية والملائكة وغير ذلك، ولكن يبنى على هذا الأصل.
setelah membahas tentang adanya Allah, adanya pencipta, itu akan masuk kepada bab kedua dalam ilmu kalam adalah pembahasan tentang Rasul, tentang utusan-utusan Allah, tentang malaikat dan sebagainya. Akan tetapi semua itu berdasarkan ma'rifatullah tadi yang pertama. إذا لم يكن للقرآن الكريم الأولوية في البحث عند كتب المتكلمين المتقدمين، إنما كان يأتي بعد مباحث العقل وبعد مباحث الإله الصانع الأول، ثم بعد ذلك يأتي القرآن. ولكن بالرغم من ذلك فإن علماء التفسير والعلماء الموسوعيين في الإسلام اعتنوا بالبحث في داخل القرآن لإثبات حجية هذا القرآن. Setelah pembahasan itu semua, barulah masuk kepada Al-Quran itu sendiri. Ini dalam ilmu kalam. Setelah pembahasan itu semua, barulah masuk ke dalam Al-Quran itu sendiri. Untuk apa? Untuk kemudian menetapkan bahwa pembahasan sebelumnya itu sudah dibahas dalam Al-Quran. Seperti itu. Bukan mengesampingkan Al-Quran, tapi dengan akal kita, akal yang diberikan oleh Allah itu pada akhirnya tidak akan bertentangan dengan Al-Quran. منهم من ألف في علل الشريعة وأسبابها ليثبت أنها صالحة وأنها مناسبة للبشر كالحكيم الترمذي. Banyak referensi buku yang memang menyatakan hal ini. Artinya antara akal dengan Al-Quran itu tidaklah bertentangan, seperti kitab namanya Al-Hakim punya Imam Tirmizi. ومنهم من ألف في دلائل الإعجاز مثل الإمام الباقلاني. Ada juga kitab yang memang membahas dalail i'jaz, bukti-bukti kemukjizatan Al-Quran, ya, punya Imam Baqillani. ومنهم من ألف في الإعجاز البلاغير القرآن كعبد القاهر الجرجاني. Ada juga kitab milik Imam Abdul Qahir Al-Jurjani yang membahas tentang kemukjizatan Al-Quran dari segi keindahan bahasa. ومنهم من حاول أن يجمع كل ذلك كالإمام السيوطي رحمه الله في معارك الأقران في إعجاز القرآن. Ada juga kitab Ma'arif al-Aqran fi I'jaz al-Quran punya Imam Suyuti. Nah, itu membahas tentang kemukjizatan Al-Quran dari segala aspek, dari aspek keindahan bahasa, dari aspek akal dan sebagainya. ولكن أهم إمام دخل بقوة وبعنف في البحث في إعجاز القرآن وتوسع في ذلك حسب ما بلغنا هو الإمام الرازي رحمه الله. Yang paling puncaknya pada akhirnya seorang ulama yang paling bagus untuk kita telusuri karyanya dalam ilmu kalam ini adalah Imam Ar-Razi. Imam Ar-Razi Muhammad bin Umar Ar-Razi Al-Bakri Al-Taymi هو من الري في إيران وهو من أحفاد سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه ومن كبار أئمة الإسلام. Beliau Imam Ar-Razi itu lahir di Iran. Beliau termasuk ke dalam keturunan Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq. Dan beliau adalah tokoh yang sangat berpengaruh dalam Islam. وإذا قيل في الأصوليين قال الإمام فهو الإمام الرازي، وإذا قيل في المتكلمين قال الإمام فهو الإمام الرازي، وإذا قيل في المفسرين قال الإمام فهو الإمام الرازي. Ketika para ulama usuli mengatakan dalam kitabnya berkata seorang imam, maka yang dimaksud dengan seorang imam itu adalah Imam Razi. Ketika seorang ulama ulama tafsir mengatakan dalam kitabnya berkata seorang imam, maka yang dimaksud al-imam itu adalah Imam Ar-Razi. Saking berpengaruh Imam Ar-Razi, saking dijadikan patokannya itu Imam Ar-Razi. الإمام الرازي رحمه الله له تفسير كبير اسمه فتوح الغيب، مطبوع تقريبا في 20 مجلد، وهذا التفسير ركز فيه على الإعجاز العلمي في القرآن الكريم. Imam Ar-Razi ini punya kitab tafsir, namanya Futuhul Ghaib, yaitu sekitar 20 jilid, yang memang juga ini tafsir yang sangat mencakup segala ilmu dimasukkan oleh Imam Ar-Razi. Termasuk juga pembahasan kemukjizatan Al-Quran ada di dalam kitab tersebut. فدخل فيه في مباحث طويلة في الفلسفة وفي الفيزياء وفي علم الفلك وفي الرياضيات وفي الجغرافيا
وفي مختلف العلوم التجريبية والعقلية. Jadi segala aspek keilmuan beliau masukkan, Imam Ar-Razi masukkan ke dalam tafsir itu. Baik itu dari segi ilmu geografi, ilmu matematika dan sebagainya. Itu dimasukkan oleh Imam Ar-Razi saking luasnya ilmu beliau. وأراد عن طريق إثبات موافقة القرآن الكريم للاكتشافات في ذلك العصر أن يثبت صحة وإلهية هذا الكتاب المقدس. Sehingga dengan demikian beliau Imam Ar-Razi menciptakan karya ini itu untuk kemudian mensinkronkan antara bukti-bukti akal dalam penetapan ketuhanan. ولكثرة هذه المباحث في كتاب فتوح الغيب قال عنه ابن تيمية فيه كل شيء إلا التفسير. Sehingga Imam Ibnu Taimiyah mengatakan atau mengomentari tentang karya Imam Ar-Razi ini, semua ilmu ada di di dalam kitab ini, ya kan, kecuali tafsir. ولكن ليس صحيح، يعني ناقشه العلماء منهم أبو حيان ناقشه في تفسيره في هذه المقولة، وناقشه كذلك الإمام الصفدي في كتابه الوافي بالوفيات وغيرهما. Akan tetapi makalah dari Ibnu Taimiyah ini banyak yang mendebat, ya, dari para ulama banyak yang mendebat. الفكرة أنه المتكلمون المتقدمون كانوا يثبتون العقائد عن طريق الثوابت العقلية. Ya, pada dasarnya ulama mutaqaddimin, ya, ulama ahli teolog terdahulu itu menetapkan ilmu kalam dengan menetapkan akidah itu pertama dengan akal. فكانوا يتحدثون عن نظرية الفيض للماوردي وعن نظرية الجوهر الفرد وعن نظرية العرض والجوهر وعن نظريات الدور والتسلسل وعن غير ذلك من النظريات التي كانت مسلمات في ذلك الوقت. Dibahaslah di pertama itu istilah-istilah ilmu mantik. Dibahas di situ apa itu jauhar, dibahas di situ apa itu arad, dibahas di situ daur tasalsul. Itu yang kemudian menjadi dasar untuk masuk kepada ilmu kalam. ولكن في زمننا هذا زمن المادي هذه النظريات الفلسفية والمنطقية لم تعد حجة في نفسها. Akan tetapi kita sekarang itu hidup di zaman yang serba materialistis, harus terpancar dengan indera. Gitu. Manusia menuntut hal itu, sehingga teori-teori yang sudah terbangun dari para filsuf ataupun mutakallimin itu tidak dijadikan hujah lagi. فإذا قلت مثلا الجوهر الفرد سيقول لك عند الميكروسكوب لا يوجد أي جوهر فرد، وعندنا الميكروسكوب الإلكتروني يوجد الذرة والذرة فيها نيوترونز وبروتونز والنيوترون والبروتون كل واحد إلى لا نهاية، فأين هو الجوهر الفرد؟ Nah, dengan kemajuan teknologi ini, dengan teori, jadi ada teori jauhar fard, apa disebutnya itu? Atom, partikel terkecil. Secara teori, kalau kita mempelajari teori, kalau sekarang tidak bisa dipercaya, maka harus dibuktikan dengan alhamdulillah ada kemajuan teknologi, ada mikroskop seperti itu, dan bisa terlihat dari situ. من هنا ظهرت الحاجة إلى البحث في منهج جديد تثبت فيه العقائد من غير المنهج القديم ويكون مقبولا وحجة على المعاصرين. Maka dari itu kita yang hidup di zaman sekarang butuh untuk kemudian membangun ilmu yang baru, ya. Tanpa meninggalkan ilmu kalam mutaqaddimin, kita meneruskan, memanjang tangankan dari para ulama mutaqaddimin dengan merespon modernisasi, ya, untuk kemudian semakin membuktikan dari teori-teori terdahulu. إذن ما هي أقوى معجزة للنبي صلى الله عليه وسلم والتي بها تقوم حجة ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم؟ Maka
mukjizat yang paling kuat, yang paling terbesar bagi Nabi Muhammad SAW adalah Al-Quran itu sendiri. Al-Quran itu sendiri, saking bisa membuktikannya Al-Quran terhadap tantangan zaman. إذا هو القرآن، لو أردت أن أسأل طيب هي القرآن الكريم. Nah, yang dimaksud adalah Al-Quran. فإذا المعجزة الباقية لأن كل نبي معجزته انتهت بموته إلا معجزة النبي صلى الله عليه وسلم المتمثلة في القرآن تبقى إلى يوم القيامة. Para nabi terdahulu akan terhenti mukjizatnya dengan kewafatan nabi itu sendiri. Berbeda dengan Nabi Muhammad SAW, mukjizatnya itu terus menerus sampai hari kiamat. ولذلك قام العلماء بالبحث داخل القرآن الكريم عن الحقائق العلمية والاجتماعية والتاريخية التي لا يمكن أن يطلع عليها أحد كان قبل 1400 عام. Jadi setelah diteliti, Al-Quran itu memang sangat-sangatlah mencakup fakta-fakta ilmiah, fakta-fakta ilmiah tentang sosial, tentang segala ilmu yang memang sudah muncul dari 14 abad yang lalu. ولذلك أصبح علماء النفس يبحثون في القرآن عن النظريات وعن الحقائق المرتبطة بعلم النفس، وكذلك علماء الاجتماع، وكذلك علماء التاريخ، وكذلك علماء الفلسفة. Dengan sangat mencakupnya Al-Quran, maka ilmuwan-ilmuwan psikologis, ilmuwan-ilmuwan geografi dan sebagainya itu banyak kemudian merujuk kepada Al-Quran. وفي المقابل كذلك اهتم بالبحث في القرآن علماء الفلك، علماء علم النجوم، علماء الطاقة، علماء الذرة، علماء الفيزياء، علماء الرياضيات وغيرهم، ووجدوا في القرآن عجائب لا يمكن أن تصدر من البشر. Bahkan ilmuwan-ilmuwan ahli bintang astronomi, ilmuwan-ilmuwan astronomi, ilmuwan-ilmuwan matematika itu banyak kemudian menemukan keajaiban-keajaiban yang ada di dalam Al-Quran yang memang teori-teori mereka ternyata didapati ada di dalam Al-Quran. أنا وقفت على بحث طويل أنشأته جامعة آل البيت في بغداد يحسب سرعة الضوء من الآيات التي ذكرها القرآن الكريم، فوجدها تكاد تتطابق مع الحساب الذي قام به أينشتاين. Ada salah satu universitas di Baghdad yang kemudian melakukan penelitian dan membuat jurnal tentang tentang apa tadi, yang memang ternyata hasilnya itu sama dengan teori Einstein. Yang mereka Universitas Baghdad ini bersumberkan kepada Al-Quran. Ternyata sama teorinya dengan teori Einstein. أينشتاين حسب سرعة الضوء ب 300,000 كيلومتر في الثانية. Membahas tentang kecepatan cahaya, membahas tentang kecepatan cahaya. Yang memang ternyata secara teori kecepatan cahaya itu adalah 300.000 kecepatan cahaya kilometer, 300.000 kilometer kecepatan cahaya. Dan itu sama teorinya dengan teori yang dikemukakan oleh Einstein itu sendiri. في القرآن استخرجوها 299,792.5 كيلومتر في الثانية. Nah, di dalam Al-Quran itu kecepatan cahaya ya tidak tepat 300.000 tapi 299.792,5 kilometer seperti itu. Artinya bisa dibilang sama. ولما حسبوها بالأجهزة الحديثة، لأن أينشتاين كان 80 سنة، لما حسبوها بالأجهزة الحديثة وجدوا أن هذا أقرب إلى الحساب الصحيح. Nah, dan setelah kemudian dilakukan penelitian secara ilmiah, hitungan itu sangat-sangatlah dekat dengan hakikat. في علوم البيولوجيا يعني اكتشافات لا حد لها، يكفي أنهم مثلا في حمل المرأة بالولد وصفه الله سبحانه وتعالى بأنه في ظلمات ثلاث، فوجدوا أن الطفل الجنين يكون في 3 أغشية في الرحم، إذا أصاب أي ضرر واحد منها يخرج الطفل مشوه.
Kemudian ada juga penelitian tentang janin. Jadi ternyata janin itu ada tiga fase, ya, gelap di 3 bulan pertama, gelap. Ketika ada satu aja gangguan, itu janin akan keluar. Satu gangguan itu janin akan keluar. وأمور لا نهاية لها تحدث عنها فضيلة البروفيسور البارحة في درسه، ولكن المهم عندي أنه من أهم الكتب التي جمعت الكثير من هذه الأمور تفسير العلامة الشيخ طنطاوي جوهري المصري رحمه الله تعالى. Di antara referensi yang paling penting dalam ilmu kalam yang muasir ini, ilmu teologi yang modern ini, ada kitab milik Imam Tantawi, Mesir. Imam Tantawi Al-Jauhari, orang Mesir. والعلامة الدكتور محمد راتب النابلسي المعاصر حفظه الله كذلك له كتاب في إعجاز القرآن في 20 مجلدا تفسير في 20. Ada juga kitab tafsir milik Muhammad Ratib An-Nabulsi. Beliau punya kitab tafsir dalam I'jaz Quran, dalam mengungkap semua bukti-bukti ilmiah dalam Al-Quran. Itu ada 20 jilid. وتوفي قريبا الدكتور عبد المجيد الزنداني رحمه الله وهو من رواد البحث في الإعجاز العلمي في القرآن. Dan ada juga seorang ulama yang baru saja meninggal, dan beliau sangat-sangat berfokus kepada pembahasan I'jaz Quran ini, I'jaz ilmi fil Quran ini. وأستاذنا الدكتور محمود عويضة كذلك له عدة مؤلفات في إعجاز العلمي في القرآن. Dan di samping saya Dr. Mahmud Awad juga adalah seorang ilmuwan yang memang juga berfokus dalam mengungkap kemukjizatan Al-Quran dari segi ilmiah. فملخص فكرة علم الكلام المعاصر هو أن هذه الحقائق والعلوم، لأن هو القرآن هو ليس كتاب للبحث العلمي، إنما هو كتاب لإقامة الحجة الإلهية. Dengan pemaparan tadi, maka kesimpulan yang harus kita ambil adalah Al-Quran itu bukanlah seperti jurnal ilmiah, tapi Al-Quranlah yang menjadi sumber dari jurnal ilmiah tersebut. فالقرآن الكريم العبرة بهذا العلم أن هذه الحقائق التي توصل إليها الإنسان في القرن العشرين والواحد والعشرين بما تطور لديه من أساليب البحث العلمي والاكتشافات ووسائل القرب والتواصل وغير ذلك، توصل إلى حقائق مذكورة في القرآن الكريم منذ 1500 عام. Dan teori-teori ilmiah yang memang sudah terbangun sejak lama, apapun itu ilmunya, itu kemudian ternyata sudah dibuktikan oleh Al-Quran itu sendiri. فهل يمكن أن يكون هذا الكلام والحقائق لبشر إنسان عادي؟ Maka dengan seperti itu, apakah mungkin Al-Quran itu adalah ciptaan manusia? وهل يمكن أن يكون هذا القرآن الذي منه ملايين النسخ على مدى 1500 عام كلها متطابقة وغير مختلفة أن يكون كتاب عادي؟ Dan apakah mungkin Al-Quran itu adalah sebuah buku yang biasa, sebuah kitab yang biasa, sedangkan setelah 14 abad lamanya sampai saat ini sudah banyak mengungkap ilmu-ilmu segala macam, dan dengan berjuta-juta mushaf yang sudah tersebar, tidak ada perubahan di dalamnya. إذن هو نص إلهي. Maka kesimpulannya Al-Quran adalah wahyu dari Tuhan. لما كان القرآن نصا إلهيا وليس نصا بشريا قامت الحجة بجميع ما فيه من الحقائق ومن الشرائع. Ketika memang Al-Quran itu adalah wahyu dari Tuhan dan bukan buatan manusia, maka sah dijadikan hujjah, sah dijadikan dalil bagi segala ilmu. وإذا كان علم الكلام المتقدم أدخل فلاسفة وعقلاء الدنيا في العقيدة الإسلامية، فإن علم الكلام المتأخر أدخل العلماء العلوم التجريبية الكبار في الديانة الإسلامية، ولذلك نجد أن كثير من علماء المعاصرين مثل عالم البحار كاسترو دخلوا الإسلام. Nah,
Jikalau ulama terdahulu, ulama mutakallim terdahulu itu memasukkan nama-nama filsafat barat, ya, maka kita ulama-ulama mutakallim modern itu memasukkan ilmuwan-ilmuwan dari barat, ilmuwan-ilmuwan dari barat. Seperti bahkan ada seorang ilmuwan tentang kelautan itu sampai masuk Islam setelah kemudian menemukan hakoik daripada Al-Quran itu sendiri. ومن هنا تثبت عالمية الإسلام بأجمل صورها. Dengan seperti ini maka tepat ya, apa namanya, sifat kecakupan untuk Islam itu sendiri. أسأل الله تعالى أن يعلمنا ما جهلنا وأن ينفعنا بما علمنا وأشكركم على حسن الإنصات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.